Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Yawzeu baw lafkhoer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr dawq nae aqlaf cafkeuv-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf muiq-eu aryamq arnan aqduimaf-anr Miqyaer nae bifnaeq laf baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae iqnan khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu laer yawbae kurcawq mawf-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr haw-awr nae sharnoeq sharsawr yaf-euq garkawv yawbae tiqkawv, aqgeu jeq-eu garkawv aqgeu jeq-anr tafler-eu nga laer aqyuif aqnyir deuq noeqtaq dur aerlawq. Dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf yaf-euq garkawv kawv ma heulof-aer mae. Kali nyiq pov tiqpov zafkale-eu gharduq aqdui aqjox-aer ya laeqhmq ta laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf yawbae tiqkawv sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf dzeur yaf-euq ma. Garkawv khoer-aq aqjeq nga laer aernar, Kali pyeuf-eu lof-aer pyeuflarni aqdui aqyawf-euq maeqnan caw tae-awr daef-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf sharnoeq sharsawr nae dzawgeuf dzeur yaf-euq ma. Heulof-aer durni, heujawr lafkhoer khawfni nyiq kawv tiqkawv-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq par yurgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav nyiq pov tiqpov zafkale-eu gharduq aqdui aqjox-aer ya laeqhmq ta laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae sharnoeq paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq heulof-aer mae. Shaqzanq ghawqmya jeq-anr tanqpuq-eu gharduq laeqhmq dan taq-awq laer aer-eu garkawv pyeuf-eu mae. Tiqpov par-aer ma. Shaqzanq ghawqmya jeq-anr tanqpuq-eu gharduq laeqhmq dan taq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer haw-a ngae tiqjawr, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 12 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer mirkhanq-anr urler-eu gharduq shaqzanq ghawqmya jeq-anr aqdui ya tanqpuq taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav daefluf jawrluf-eu Kalizaq ghawqmya ghaq maqaer, dzeur yaf-eu arnan aryaq lafkhoer daefdzeur dzawrdzeur yaf-eu Kalizaq ghawqmya ghaq maqaer, shaq-eu zanq-eu ghawqmya jeq-anr ya tanqpuq yaf-euq mae. Ngaeq-aer jeq iqnan aqduimaf mirtsaq-eu khoertav haw-a ngae tiqjawr, Kalizaq deuq shaq-eu zanq-eu jeq, khaeq-eu khav-eu jeq ghawqmya jeq-anr ya tanqpuq luf mae. Iqnan aqduimaf aqkaqzaq-eu tsawrjeuq tsawrca deuq lafkhoer hawlar ngae tiqjawr khawfni heulof-aer mae. Iqnan aqyuif aqnyir aqkaqzaq deuq, lar mirkhanq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq pyeuflar nar yawqha-euq pudae lafkhoer maqya jawrni, puzaq deuq nae bi taedov-euq mae. Lawrkhanq lafnyir yajawr-euq mae. Pu lafkhoer tsovtaq-euq yawqha-euq nymr ngae bi pyavdzae-awr nae lafnyir bi taedov-euq mae. Garma gardzer doeni, yarshaq doeni, shaqshaq zanqzanq-aer yadaef yajawr-eu mae. Yawqha nae mrtaq yaf-eu myawqyar deuq dawqtawvluf khawfni ya byaerdzae yaf-euq mae. Yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq khawfni yawqha-anr byaerdzae naeqlaf-euq mae. Yawqha-euq aqda aqma deuq khawfni yawqha-anr byaerdzae naeqlaf-euq mae. Khaeq-eu khav-eu jeq, ngaeqdoer aerdoer-eu jeq, ghawqmya jeq-anr yadaq-euq mae. Iqnan nawr Kalizaq pyeuf-eu baqdanae aqcawq lof-aer sanqbof khawf maqya sawr. Iqnan nawr Kalizaq pyeuf-eu baqdanae aqcawq mr-eu gar deuq-anr khawfni maqya mr. Gar mr-eu khawf maqjav ni shaqluf zanqluf-eu ghawqmya jeq-anr Kalizaq deuq yadaq luf mae. Heu-aq, aqgeu ngae pyeuflar ta laer aernar, Miqyaer-euq mirkhanq dawqpae paelar ngae, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-eu aryamq dawqpae ngaeq-aer paelar ngae, shaq-eu zanq-eu jeq ngaeq-aer myaqlar mae laer, Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 8 lafkhoer haw-a ngae tiqjawr heulof-aer boftaq-euq mae. Khoerngae jawr, aqgeu ngae jawr la? Arsaq saq-eu zir keuvle ngae, haiq duidui-eu ghaq-anr byacaevni yamawr taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur oe ngae, aqyawf-euq khaqmae-euq saf nae haiq duidui-eu ghaq-anr bawsaef-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer narguir guir-eu khoer nae lavpiq lavbyov naeq taef-a laer boftaq-euq mae. Aqgeu jeq-anr aermawf nga. Arsaq saq-eu zir heu keuvle ngae tiqjawr, haiq duidui-eu ghaq byacaevni dovle-awr, aqduimaf yamawr taef-a laer aertaq mae. Aerkhawf, aryamq khoeryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq khaqmae-euq saf nae haiq duidui-eu ghaq-anr bawsaef-awr nae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer narguir nae lavpiq lavbyov taef-a laer, Jarlif heu tsanr lafkhoer aertaq mae. Hawr-eu Sanqpaq Yeqsur khawfni Jarlif yawshuif lafkhoer Maqtaeq 5 yawhuiq 24 yawzaq 11-anr nae 13 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf deuq ghawqmyani dovle-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr garma sheuqbanq taef-a. Yawhaiq jeq khoerlof-aer myaqlar-awr, tsawrhaqzaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq tsof-ir taef-a. Aerkhawf, arsaq saqngae keuvni kamq coer-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq za taef-a laer boftaq-euq mae. Heu-aq Maqtaeq 5 yawhuiq 24 yawzaq 11-anr nae 13 lafkhoer keuvni anr-eu Jarlif pyeuf-eu mae. Aqsurghaq nae aer-eu nga, Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq mae. Arsaq saq-eu zir, arsaq saq-eu aryamq keuvlar ngae, haiq-eu jeq ghawqmyani dovlar taef-a laer aertaq-euq mae. Yawzaq 11 lafkhoer haw ngae tiqjawr aertaq-euq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf deuq ghawqmyani dovle-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr garma sheuqbanq taef-a laer yawzaq 11 lafkhoer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawhaiq jeq aqjox-aer myaqlar luf nga. Iqnan aqduimaf mirtsaq heu khoertav haw ngae tiqjawr, yawhaiq jeq heu aqjox-aer myaqlar luf nga. Myaqlar luf mae. Aqjeq mirnae aernar, iqnan aqduimaf mirtsaq heu khoertav haw ngae tiqjawr, nanrma gakhaeq pawnae laer ya aer lef ngae tiqjawr, iqnan aqduimaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq baebae-euq mirkhanq deuq-aq, nanrma gakhaeq pawnae dovlar-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Aerkhawfni iqnan-aq, nanrma gakhaeq pawnae dovlar-euq maqmuiq-eu jeq garkawv ghawqmyani yagaq-eu mae. Aqjox nga, aqli hawr-eu aqli danqdzaq-ir nya jer, aqbur hawr-eu aqbur danqdzaq-ir nya jer, aqli-anr khawfni aqbur laer kur nya jer, aqbur-anr khawfni aqli laer kur nya jer, yawkeuq yawsho-aer Miqyaer nae baetaq-euq lof-aer maqngeurni, iqnan ธรรมชาติ laer nga lawr, taqdawq-aer le nar, ผิดธรรมชาติ lof-aer pyeuf laer shaw-euq mae. Iqnan nanrma gakhaeq pawnae danqbae lar-euq yawqha-euq zaq uqma lafkhoer piluf ngae nae maqgeuf mawf nar lavsaef nya mae laer, yansanrkhof yawshuif dovlar taq-euq mae. Taqmir khanq lafkhoer maqaer, iqnan aqduimaf nanrma dovkhaeq paw ghae ghawqmya gar heulof-aer pyeuflar luf-eu mae. Yawhaiq jeq laer aer-eu heu, heugar nae dovlar luf-eu mae. Heu taef-aer maqngeur, aqyuif aqnyir deuq-or, haiq duidui-eu heujeq baqdanae myaqlar luf-eu baqdanae yawzaq 12 lafkhoer aqjox-aer par aertaq nga. Yawhaiq jeq khoerlof-aer myaqlar-awr, tsawrhaqzaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq tsof-ir taef-a jeq. Zaq tiq ghaq-anr lavsaef ghae ghawqshaq gaq-eu jeq maqanr ni pyeuflar shaw-euq mae. Iqnan aqbur cawqcawq aqbur danqdzaq-eu jeq bawlar, aqli cawqcawq aqli oermr bar-eu jeq javlar. Miqyaer nae baetaq-euq lof-aer, Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer maqpyeuf ni, haiq duidui-eu jeq keuvle taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav haw ngae tiqjawr tsawrhaqzaq yaqsiq tsawrganr anrlar-eu baqdanae, dzaw-eu ardzaeq-aer dzawgor taq-euq baqdanae, ngaq nae noeq-eu tsaq ma laer noeq nar tsaq mae. Miqyaer-euq dawq-anr mqpar haw mae. Iqnan ธรรมชาติ deuq pyeuf-eu lof-aer aqduimaf maqpyeuf ni, Miqyaer nae baetaq-euq lof-aer khoer-euq maeqnan maqdaef caw maqjawr caw ni, tsawrhaqzaq nae tsaq ma laer noeq nar tsaq mae laer aer-awr nae yawtsaq yawdawr jeq bipyeuf lar-eu mae. Heu-aq tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr, tsawrhaqzaq nae khar noeq-eu lof-aer khar bipyeuf lar mawf-eu lof-aer pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae-aq tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu baqdanae, iqbax nae uvlanr-euq lafkhoer jawrluf-eu baqdanae, khoerdeuq-euq maeqnan dawqtawvluf caw tae luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq dawqtawvluf javlar luf-eu baqdanae iqnan Kalizaq deuq shaq-eu zanq-eu jeq ghawqmya jeq-anr yatanq puq luf-eu mae. Nawr Kalizaq pyeuf-eu baqdanae gar hmq-anr maqmr nya. Nawr Kalizaq pyeuf-eu baqdanae ngamaf pu-anr maqjawr nya. Nawr Kalizaq pyeuf-eu baqdanae pudae lafkhoer maqjawr nya laer taedzae-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda mirnae iqnan arsaq saq-eu aryamq dawqpae paelar-euq lof-aer, Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yafka le-eu aryamq dawqpae paelar-euq lof-aer durni, arsaq saqngae keuvni uqshoe yawhaq 13 lafkhoer aertaq-euq, aerkhawf, arsaq saqngae keuvni kamq coer-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq za taef-a. Iqnan aqduimaf Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yafka le-eu aryamq khoeryamq-anr keuvni, aqduimaf aqjox-aer yadaef yajawr-eu, aqduimaf aqjox-aer yalaeqhmq taq-awr yadaef yajawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr, shaq-eu zanq-eu jeq heudeuq dawqtawvluf-anr aqduimaf yapuq yamawr ngae, aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf yawbeu beu-aer yajawr mae laer yawbae tiqkawv heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawbeu beu-aer yajawr mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf deuq, maeqbanq-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani dovlar taq mae. Arhu lawnmr-aq, Khoerpu-anr tiqdeuq lar ngaq jer, khoerpu-anr can nga jer laer maeqbanq-eu saqlaq deuq laer yagaq nga. Iqnan-aq pudae-anr can can-aer maqpar lof-a. Aqjeq mirnae aernar, Facebook lafkhoer maqaer, YouTube lafkhoer maqaer, maeqbanq-eu ghawqmyani dovlar taq-euq mae. Lafnyir paw hawngae yawr muiq-a, yawr-aer haw muiq-a, yawr tsaq gar dur-a. Aerkhawf ni maeq-eu tsov-eu gar hawngae tiqjawr, maeqbanq-eu jeq, garma sheuqbanq-eu jeq ghawqmyani jav mae. Teumirnae aqduimaf yawbeur beur-aer yajawr-eu mae. Iqnan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-eu laer aer-awr nae, Facebook Live, YouTube Live, arlawq, ghawqmyani dovlar taq-euq mae. Iqnan aqyuif aqnyir heugar hawluf-eu Aqkaq Radio heugar hawluf-eu deuq khawf ni haw-awr nae pyaeqtser haw. Iqnan ngar maeqluf-eu heu maqaer, saqlaq saqma ghawqmya ghaq maeqluf-eu heu maqaer, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-anr ghoe-awr nae maeqluf nga laq? Yeqsur Kali-euq garkawv maeqluf nga laq? Maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-eu garkawv maeq nga laq? Maqngeur nar, yawqhar yawqha nae noeqdov-eu jeq khoer maeq nga laq? Maqngeur nar, tiqjeq nar-anr noeqtmq-awr nae maeqluf nga laq laer, aqduimaf yawbeur beur-aer jawr-awr nae yawmuiq paq-aer yapyaev tserduq haw-eu mae. Maqngeur nar, maeqbanq-eu deuq-euq maeqnan aqduimaf maqsiq maqdur-aer caw tae ler nya mae. Teumirnae yawbae tiqjeq-aq, yawbeur beur-aer jawr-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq uqmov jawr-awq. Miqyaer-euq dawq uqmov jawr-awq. Yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq tsawrganr, yawqha-euq ghaq, yawqha-euq nuima lafkhoer khar siqlar-eu jeq khoer maeqnan-euq caw tae-awr nae jawr laer aer maqngeur, khoer-euq uqmov jawr laer aer maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer-euq dawq uqmov jawr-awq. Miqyaer-euq dawqkawq aqjox-aer aqduimaf-anr maeqnaeq laf nga. Khoer maeqnan aqduimaf yawmuiq paq-aer narhaq-awr nae jawr-awq. Saqlaq khoerghaq tsawrmyanr ardzaeq-aer dov-eu mirnae khoerghaq nae maeq-eu khoer-euq maeqnan jawr laer aer maqngeur. Tsawrhaq khoerghaq ardzaeq-aer dzawgor taq-eu mirnae khoerghaq-euq aerdawq-anr narhaq-awr nae jawr-eu laer aer maqngeur. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqjox-aer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu nga. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer maeqnaeq taq-euq nga. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer aqduimaf-anr aqjox-aer yadaef yajawr nga laer maeqnaeq laf-euq ghawqmyani jav mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq uqmov jawr-awq. Arsaq saqngae keuvni aqduimaf zifdan ni jawrmawf nar, aqduimaf kamq coer or coer-eu lafkhoer zifdan ni janrnya ni gharduq, Miqyaer-euq dawq uqmov jawr-awq. Uqshoe khawf aer dzeur yaf-eu mir-a. Aqdui tsawrhaqzaq heu-aer yasiq tsawrganr ardzaeq-aer anrlar-eu baqdanae, maqtsaq-eu jeq khawfni lavtsaq nya-awr, maqmuiq-eu jeq khawfni lavmuiq nya muiq-aer, tsaq ngar or-e muiq ngar or-e laer, aqdui ha tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr nae, heu-aq tsaq ngar, aqli hawr-eu aqli danqdzaq nya ngar, oermr bar nya ngar, heu-aq tsaq ngar, aqbur hawr-eu aqbur oermr bar nya ngar. Maqtsaq-eu jeq-anr lavtsaq nya-eu tsawrhaqzaq heu, arlawq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr leur leur-aer, Miqyaer-euq dawqkawq-eu uqmov, Miqyaer-euq dawq-eu uqmov maqjawr ni yawdaef daefnya-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq uqmov jawr-awq. Hawr-eu arsaq saq-eu smr jeq tiqjeq, jan-eu ghaqkhav khav-aer jawr-awq. Aqyuif aqnyir deuq, jan-eu jeq ghaq taqbaq, jan-eu jeq khav duidui-eu lafkhoer yajawr-eu mae. Ngaeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq, ngaeq-aer shaq-eu zanq-eu jeq-anr aqduimaf yapuq yamawr le ngae tiqjawr, jan-eu ghaqkhav khav-aer yajawr-eu mae. Aqgeu jeq-anr jan-eu, Miqyaer-anr jan. Miqyaer-aq yawmuiq mae laer jan-awq. Miqyaer-aq ngaq-euq gharduq shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, doer-eu jeq keuvle ngae maqaer, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq ngae maqaer, Miqyaer-aq yawmuiq mae laer aqmyanluf zifdan ni ghaqkhav-eu lafkhoer jan zif taq-awr nae jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, khaeq-eu khav-eu jeq keuvle ngae maqaer, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle maqaer, doer-eu arnan maqaer, muiq-eu arnan maqaer, yawqjawr yawqnavluf Miqyaer-aq ngaq-euq gharduq muiq mae laer, Miqyaer muiq-eu baqdanae ngaq-euq gharduq Miqyaer yawqjawr yawqnavluf aqmyanluf bosav mae. Dzaq-eu dawr-eu guiqlanq Miqyaer bifnaeq laf mae. Yawmuiq jawrshar dov-eu guiqlanq Miqyaer bifnaeq laf mae. Navlar gawrlar ngae Miqyaer ngaq-anr lavtaq naeqlaf mae. Shaq-eu zanq-anr keuvle ngae Miqyaer ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf mae. Khaeq-eu khav-eu jeq keuvle ngae Miqyaer ngaq-anr maqbyaerdzae-a. Miqyaer ngaq-euq dawqpae taeqni jawr-awr aqyawf ngaq-anr cawba naeqlaf mae laer jan-eu ghaqkhav khav-aer jawr-awq. Aqyuif aqnyir deuq, Kali nyiq pov tiqpov zafkale-eu aryamq heu dawqpae paelar luf-eu mae. Heulof-aer durni shaq-eu zanq-eu jeq ghawqmya jeq keuvle luf-eu mae. Aerkhawfni aqduimaf arshaq yawmuiq-aer yasaq mae. Ngar Jarlif jawr nymr-anr Jarlif jawr ngae tiqjawr arsaq saq-eu arkhof saqlaq tiq ghaq ghaq heulof-aer bif mae. Iqnan nawr Jarlif jawr-eu ardanq bae-euq heu-aq, yawmuiq-aer bae nya-euq mae. Yawmuiq-aer bae nya-euq lof-aer, iqnan nawr yawmuiq-aer arsaq saq nya-euq mae. Aerkhawf ni iqnan nae taf nar, Miqyaer gar mr-eu gharduq ardanq bae davlef-eu yawmuiq paq-aer ardanq ya bae-eu lof-aer arsaq yawmuiq-aer yasaq mae. Iqnan heulof-aer durni aqduimaf Kalizaq deuq ghae Miqyaer-anr janlar-euq heu-aq, yawmuiq paq-aer janlar-euq ma. Ardanq yawmuiq paq-aer bae-euq mae. Arsaq saq ngae keuvni yawmuiq paq-aer saqnya ni gharduq, uqshoe aer dzeur yaf-eu smr jeq smr kawv aqyuif aqnyir taqngaer. Yawbae tiqjeq-aq, yawbeu beu-aer jawr-awq de. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq uqmov jawr-awq. Hawr-eu smr jeq tiqjeq-aq, jan-eu ghaq khavkhav-aer jawr-awq laer iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr jaqnoeq jasawr nae ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq aqmyanluf keuvle luf-ur.